Pini Paipai niphai 25 arni Diphu rongsopi Arboretum cum Craft Center Conference Hall along Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi arnisi apharman RTI Orientation Workshop amei kebi pon. KAAC along kedo saikam thomkep along setame kaike apor ta sai angdeng mesen me-et pen keklem kedam thekji lapen kechopanglim asai kepavir thekji aphan pu matha pon pen Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi arnisi apharman RTI Orientation Workshop kebi pon. Democracy adet apotsi anuttin abangphutin atum setame sorkar pen keklem kedam asai kachinidun akenangsot ajoksi Right to Information Act 2005 aron selam ponlo. Labangso aron kedo pen saikam along klembang atum pen chenglok, saikam pen kedeng pon asai do-an tame bangso RTI Act 2005 aron pen chinidun longlo. Lapen labangso aron kebi pen solangdo arat kedo-an atum setame sorkar pen kedeng pon kachingthur ason pen chenglok, sai do-an tame keklem kechok kechokche kachinidun avarsai long ponlo. Bonta non apor penang an atum ke RTI keklem pen bang aphan kether kehap lapuson setame do. Lasi lapuson abang ke klemkle ra kechokche along kejongdun pen asai mesen pen kepaklemthu abangsi kenangji. Lapen komane abangphu bangphi abang jongsi lapuson kether kehap dokok pulote saikam atum pen lamhoi mate FIR kepidetji ajakong do pusi Bhaskar Jyoti Mahanta IPS retired State Information Commissioner pen pherangke athengno pangdak. Bangso amei along Bhaskar Jyoti Mahanta IPS retired State Information Commissioner, Dr. Samudra Gupta Kashyap abarim State Information Commissioner, Assam Information Official lapen Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, KAAC Principal Secretary Mukul Kumar Saikia pen chenglok, KAAC saikam thomkep along saiphu saiphi atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. SPIO আৰু অন্যান্য officers plus first appellate authorities, ADC সকল, তেওঁলোকৰ লগতো আমি কথা চথা পাতিলোঁ, কেনেধৰণে কিয় কৰিব লাগে, কিয় ডেমক্ৰেচিৰ কাৰণে, এটা এখন সুস্থ গণতন্ত্ৰৰ কাৰণে ৰাইট টু ইনফৰমেশ্যনটো এটা খুব আৱশ্যকীয় এটা অংগ। সমাজখন ভালকে চলি থাকিবৰ কাৰণে, ট্ৰেন্সপাৰেঞ্চিৰ কাৰণে, কৰাপশ্যন নহ'বৰ কাৰণে, স্বচ্ছতা আনয়নৰ কাৰণে, যাতে মানুহে খবৰবোৰ পাব পাৰে, সেইকাৰণে তেওঁলোকক সজাগ কৰিলেও এটা বহুত নিয়ম কানুন বা ষ্টেপছ কিছুমান থাকে, সেইখিনি যাতে ফ'ল' হয় ভালকে, সেইখিনি তেওঁলোকৰ লগত আমি কিবা অসুবিধা পাইছে নেকি সেইখিনিও সুধিলোঁ। আৰু এতিয়া আমাৰ state information commissioner তৰফৰ পৰা আমি কিয় কেতিয়াবা শাস্তি দিবলগীয়া হয়, কেতিয়াবা ডিপাৰ্টমেণ্টেল প্ৰচিডিং ল'বলগীয়া হয় অফিচাৰ্ছৰ বিৰুদ্ধে, সেইটো নহ'বৰ কাৰণে তেওঁলোকে যাতে মূলতে সমস্যাটো সমাধান কৰে, যাতে খবৰবোৰ দিয়ে যেনেধৰণে পাৰে। কিন্তু তাত এক্সেম্পট কেটেগৰী এটা আছে, ছেকশ্যন 8। সেই এক্সেম্পট কেটেগৰীটো তেওঁলোকে দিব নালাগে খবৰ। News report, Karbi Anglong Live.